Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore ini gua bakal nge-review dan unboxing spare part ya dari KYT Veneta 2, khususnya ini helm gua. Size-nya M. Oke. Yang pertama mau gua review pemasangan ratchet. Ini asli ori ya, KYT, original KYT. Gua beli jadi helmet galeri Lampung. Iya. Ini yang kedua gua bakal review gimana caranya pemasangan flat visor yang gue beli tadi langsung dari KYT nya, dari galeri. Bisa dilihat guys, asli ya. Di sini ada 4 buah baut buat baut ratchet. Oke, next lanjut. Yang pertama gue bakal unboxing untuk ratchetnya. Ada 2 tanpa baut ya, kalau kita beli dari sana tanpa baut. Dia sepasang, nggak bisa kalau beli satu-satu. Oke. Kenapa gue beli ratchet baru? Karena memang ratchet punya gue udah patah di sini biasanya. Patahnya di sini, jadi kalau ditarik itu udah nggak bisa lagi. Wow. Langsung aja kita pasang. Yang pertama bagian kanan ratchet. Pasang bautnya, jangan kenceng-kenceng dulu. Sudah begini, nanti tinggal ngencengin aja ya guys ya. Sudah dipasang seperti ini. Ini kan bisa ditarik. Oke, karena tadi ada trouble. Nih biasanya ada trouble nih di sini. Kok bisa sih gitu kan? Ada trouble ya, bisa lah. Pas gua tarik, copot deh. Gimana sih cara masangnya? Yang pertama kita pasang seperti ini dulu ya. Kalau seandainya terjadi trouble kayak gue tadi, pernya hilang, pasang dulu kayak gini. Sudah terpasang. Ini ratchet sebelah kanan gue, yang sebelah kirinya patah, jadi kita ambil pernya aja. Ini pernya. Oke. Mental tadi nih, ini yang membuat mental tadi ya guys ya. Cara masangnya gimana sih? Kadang-kadang kita kan susah masangnya di sini karena memang sulit. Kita langsung pasang sudah seperti ini. Masukin. Tahan. Oke, sudah terpasang guys. Oke, lanjut ya pemasangan ratchet sebelah kiri. Ingat bautnya ada 4. Sudah seperti ini semua. Tinggal pengencangan, harusnya menggunakan obeng yang gepeng ya. Karena gua nggak punya obeng gepeng, akhirnya gua pakai ini, pisau. Kencengin kanan dulu. Tidak dianjurkan untuk yang takut dengan pisau menggunakan pisau, hati-hati, nanti bisa terluka. Oke, sudah dikira kencang, yang terlalu kencang, yang terlalu kendor juga. Oke, sebelah kiri. Oke, sampai di sini sudah terpasang untuk ratchetnya. Oke, berfungsi ya. Oke, kita lanjut ke proses yang kedua. Oke, ini sudah selesai. Buang, buang, buang. Nani?
Nana? Nani? 何お前はもう死んでいる。お前はもう死んでいる。 Proses yang kedua, unboxing. Ada yang tahu ini unboxing apa? Ini gua beli langsung ya. Visor, flat visornya yang black dark. Oke. Kita buka, guys. Ini dia flat visor kita. Baru ya. Baru ya. Oke. Cuman ada ini aja di dalamnya. Nih kita buang. Oke, ini kan udah kuat, ratchetnya sudah terpasang. Saatnya kita pasang flat visor. Oke, kita pasang flat visor. Gimana sih masangnya? Gua kasih caranya. Caranya yaitu kita tarik dulu bagian pernya untuk ratchet seperti ini. Kita tarik, tahan. Setelah ditarik kita tahan. Karena baru jadi agak susah. Kalau udah kayak gitu bunyi, artinya dia sudah masuk, sudah terpasang seperti ini. Tinggal bagian yang kiri. Oke. Sama prosesnya tadi. Tarik dulu ratchetnya. Oke. Yang ini agak susah nampaknya. Oke, sudah terpasang. Ya. Oke. Bisa kita pandang-pandang, kita lihat-lihat. Sudah terpasang. Oke. Oh, ada yang tertinggal. Oh, inilah dia. Sudah terpasang semua. Ini dia flat visornya. Lalu kita bakal pasang pemanisnya. Misalnya ini Pull and Bear. Ada AGV atau GoPro, bisa ditempel di sini bagian flat depannya. Tergantung mana enaknya. Tempel di bagian mana yang tidak menghalangi pandangan mata. Diusahakan jangan sampai memasang, misalnya contohnya ini, ditutup pas bagian matanya. Itu akan membahayakan diri Anda sendiri. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Oke. Boleh memasang stiker asal tidak mengurangi safety dari helmet tersebut. Gitu. Fungsinya stiker hanya untuk sebagai pemanis saja. Ataupun misalnya contohnya ini yang tadi gores, bisa ditutup dengan stiker-stiker yang menurut si pemakai itu balance-nya masuk ke dalam cat atau warna atau motif dari helm tersebut. Oke, sudah pemasangan visor, pemasangan ratchet sudah. Cuman satu yang tertinggal ini. Ini apa sih? Lock visor, kunci visor. Kunci visor ini biasanya kita dapatkan pada saat pembelian helm pertama. Di visornya akan ada kunci atau lock visornya. Ya. Untuk flat visor sendiri dibanderol dengan harga, kalau untuk yang biasa clear ataupun black dark. Ini black dark ya yang saya beli. Dia sudah flat itu udah
lurus, nggak cekung, nggak cembung lagi, dengan harga 180.000. Sedangkan yang visor iridium, flat iridium blue, ada iridium silver, itu dibanderol harga dengan harga 200.000. Itu langsung ke Helmet Galeri Lampung, ke store-nya ya. Gimana guys? Sudah cakep? Tinggal pasang pemanis saja. Oke, video kali ini dari gua, terima kasih banyak.